Baby, I go spoil you with my money. I go spoil you with my money. Come, do you know Dangote? You know Dangote? Yes. Na my father brother. You know Don Jazzy? Yes. Na my house him dey stay for Lagos. In fact, the work wey him dey do now, na me teach am work. I get money. In fact, aeroplane wey carry me come, e just drop me for that place. Na I tell my driver make e go pack am well. I go take care of you. I go spoil you with my money. Do you love me? Yes, I love you. You love me? Yes. Oya, kiss me for here. Kiss me for here. Baby, hug me, hug me, hug me. Oga, make sure you and your wife to finish this block today o. Remember, one block is 1 naira. If una finish am, I will pay una. If una no finish am, I'm not going to pay una. Is it clear? Yes, sir. Yes, sir. We go finish am sharp sharp. Yes, sir. Dangote brother. Hi. Na you be this one? What are you doing here? Hi. Hey, fine girl. Allow this man to do his job. This man, yeah, him wife must finish this block today o. My oga, go drop this block, make we finish this work. This plenty block wey dey here, we never even do reach half. Madam, na your husband be this one? Eh, na my oga o, you like am? God forbid. This man lied to me. Say he be Dangote brother. He get aeroplane. Say he be virgin. Virgin? When I born five children for am. Five children na I born for this man. He tell you say he be virgin. So you no be Dangote brother, and you lie to me. Today, you go pay for the kiss wey I kiss you. The hug wey I hug you go pay today. You go pay. So you even kiss woman. You come hug woman. Chai, you don die today. You don die. Hi, hi, hi. You go pay. You don die today. Ewo.